NTIHARIRIZWA Dorine, umwe mu bakobwa 10 bagize ishirahamwe mukobwa ndashoboye. Aha turi ni Bubanza mwadusanze muri Galerie Saint-Arma niho dukora ishirahamwe ryacu rifise igikorwa co Salon de Coiffure y'abagore n'abagabo. Turamwa tukongera tugasokoza. Umugambi twawiyumviriye mbere tuvuye ku ishuri tubona twese nta kazi dufise tuja hamwe turiyumvira uwo mugambi turiyumvira ico twokora kugira ngo ntitugume dusaba amahera hirya no hino no kuvuga ngo dusaba abavyeyi kugira ngo twashatse kugira tuve muhira turondere ico dukora. Turatangura amacotisation, dutanguye amacotisation hama turatanguye na Salon de Coiffure yo kumwa abagabo gusa, hama mu nyuma turaronka abadufasha baraduha ivyuma vya Salon de Beauté. Hama rero twavyiyumviriye kugira tuve muhira turonke amafaranga kugira ngo ntituze turaja gusaba hirya no hino kubera twari tuvuye ku ishuri murazi ubuzima bw'ubushomeri. Twebwe twavyumviriye harya anya ngo nta kazi umugabo adashoboye n'umugore atoshobora bivana n'ivyo ari byo dimwe ari ibikorwa vyo gushobora gukoresha inguvu ubishoboye urabikora nta kintu na kimwe tutoshobora. Rero twebwe twashimye kugira kumwa kugira ngo twiteze imbere nk'abandi n'abagabo nabo bakora bakiteza imbere mu kumwa. Twebwe kubera iki tutobishobora, twasanze mbere tubishoboye gose kandi tugira service nziza cane. Mbere ntibatwemerera, bamwe batubwira ngo wewe kandi uri umukazana wanje uri umwana wanje, ariko buke bagiye vyagiye birabavamwo. Ubu rero turabamwa nta ngorane n'imwe. Imbere yuko twatanguye imbere yuko dutangura no kuvuga ngo twaja gusaba amahera abavyeyi hirya no hino canke inshuti n'abagenzi abo tuvukana, ariko ubu unyajewe ngaha muri salon ndaza nkakora ndose ico gihumbi nkagura amayinite ndose ivyo bihumbi bingahe nkafasha n'umuhira. Urumva ko hariho akarusho. Ivyo novuga ngo igifaransa bavuga ngo ni mentalite vyari bihinduye cane kuko kera nta muntu w'umufasoni canke umwigeme yohagaze hejuru y'umugabo ngo ariko aramumwa, ariko ubu baratwemerera tukaboza mu mutwe tukabamwa kandi bakagenda baryohewe. Ntambamye bwa mbere na mbere zari izo nyene z'uko batatwemerera ko tubamwa abo bantu b'abagabo, kandi n'ikibano harya anya gukorera muhiri iwanya ahantu uvuka bakubona ukura biragoye. Kenshi ntibatwemerera ko tubamwa, tukaza ngaha tukirirwa ngaha tugataha gutyo, ariko buke vyahavuye bigenda neza. Izindi ntambamyi kazi ko kumwa burya anya kenshi usanga ari mwijoro, abantu baza kwimwesha ni mwijoro. Umva rero utashe mwijoro uri umwigeme canke uri umufasoni baca bavuga ngo nibindi bintu uvuyemo. Muri Burundi Urwaruka gukura amaboko mu mpuzu bagakora, nta kintu na kimwe kidashoboka ukoresheje amaboko. Bisaba kuva mu nzu ukaza ugakora. Nukwiyumvira nibaje hamwe, kandi natwebwe urumva iyo twakora ari umwe ntitwari kubishobora, ariko kubera twafatanye n'abandi turungurana ivyiyumviro nta kibazo twigeze tugira. Umwe ico adashoboye uwundi yabagishoboye. Jewe ntashoboye kumwa uwundi yabashoboye gusokoza, ugasanga twese twahurije hamwe
bikaca bigira kandi n'amafaranga nimba ufise amajana 5 uyo ndafise amajana 5 kica kiba igihumbi ico gihumbi rero umva mwegerane mugiye hamwe nta na kimwe kidashoboka akamuntu batera nuko nukuja hamwe nimba ico gihumbi uronse gishire hamwe ni bukebuke kuko natwebwe ntitwatanguye tuyafise twatanguriye kuri cotisation ya 500 francs 500 francs turaduga igihumbi turaduga 2000 danzi mu mwaka twari turonse Salon de Coiffure yo kumwa abagabo gusa hanyuma cyatugira n'Imana abandi barashimira ivyiyumviro byacu baradufasha iciza no kuva muhira ufise iciyumviro gishira habona hariho ni na banke y'Urwaruka ubuhoho vyarorosha hariho na banke y'Urwaruka iyo mugiye hamwe hoho ubu vyarorosha virema kugwaruka iyo mugiye hamwe hoho biroroha cane uko muja gusaba ingurane kuko mugiye hamwe umwe abera ingwate uwundi twebwe ico dusaba leta nuko yozira afata mu mugongo abatanguye kuko utarava muhira ntizoza kugusanga muhira iwanyu kuko ntizi ibyo ukora ntizi ibyo urimwa twebwe twaravuye muhira turaza ngaha natwe badusanga ivyo umuntu ategekanya ni vyinshi cane aha ama projet tuba dufise ni menshi cane turonse uburyo ndazi yuko muri kazoza tuzoba bagwiza tunga bukuri kandi turazi ko bizoshoboka buke birashoboka